bod o'n effeithiol iawn yn ôl gweld ydyw mae a trwy'r wythnos mae'r plant fwy dwys wedi mwynhau a wedi cymryd rhan lle fel arfer mewn dosbarth fysa nhw ddim, fysa nhw yn ystod nôl a jyst gwylio'r eri. Da ni'n gorau gwneud gwys ysgol newydd. Gwys ysgol newydd, allan o be? Carbod ag ddail gwlchu. Dwi efo lot o ffrindiau dwi ddim wedi gwybod a hefyd lot o teamwork yn ysgol yma. Gael mwy o hyder wrth wneud o. Gwych. Cool. Hwyl. Anhygoel. Diddorol. Parchu pobl eraill a parchu athrawon. Cyffroes. Bod yn fatha creative. It's cool. Dach chi'n gweld y gwen a'r chlythin sydd yn dangos be mae hyn yn gallu gwneud i bobl ifanc.